Mahte a laika daw kaba 11 daw kaji 25 kaw nna 27 htum du hkra. Dai aten hta Yesu gaw ga hpaw nna, sumsing lamu hte ginding aga a madu Wa e, hpaji byeng ya rawng ai ni hte myit kunghpan ai ni kaw nna, ndai lam nang makoi magap da nhtawm, ma kaji ni hpe madun dan ndai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Rai sa, Wa e, nang tsawra ai hku ndai rai nga lit dai. Nye Wa gaw arai yawng mayawng ngai hpe ap ya ni ai. Wa hta kaga, dai Kasha hpe kadai mung n chye lu ai. Dai Kasha hte dai Kasha jahtoi ya mayu ai masha hta kaga, Wa hpe mung kadai n chye lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw sumsing lamu kaw nna yu hkrat wa ai Karai a Kasha majing rai nga ai re. Shi gaw masha majing rai nga ai hte maren, Karai majing mung rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shi hkum nan jahtoi ya ai wa hta kaga, sumsing lamu a lam hpe mungkan ga na hpaji rawng ai ni kadai mung tup hkrak chye lu na n rai nga ga ai. Yawhan a laika daw kaba 6 daw kaji 51 hta, ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk ndai sha ai wa kadai mung, htani htana ahkrung nga na ra ai. Mungkan ga a asak hkrung nga na matu ngai jaw ai muk chyawm gaw, nye a shan rai nga li ai, nga nna mung Madu tsun da nu ai. Bai nna, Yawhan a laika daw kaba 8 daw kaji 12 hta mung, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm n sa lu na rai nga nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu wu ai. Yawhan a laika daw kaba 14 daw kaji 6 hta mung, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Nanhte ngai hpe chye manit dai rai yang gaw, nye Wa hpe mung chye na myit dai, ngu nna tsun da wu ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai chyum mungga ni hpe hti sumru yu ai a marang e, anhte gaw Karai Kasang a mungdan lam hpe hpaji byeng ya san san hte sha hkan tam chye na lu na matu n mai byin ai lam hpe mu mada lu nga ga ai re. Karai a Kasha shingtai Yesu Hkristu shi hkum nan shadan shaleng ya ai hte, shi a mungga hta sak hkrung hkawm sa let sha, ndai lam ni hpe anhte mu tam la nga ga ai hpe myit dum nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.